la chisanu pa 14 February 2025 kuchokera ku Times Television TTV tafika ndi program ya kwa Gwanji special. Program imene timayankha funso lokuti kodi kunjaku kwa Gwanji mulindine ndevu zamwayi Wonder Msisia sinditendeka ndiliso ndi Ochunga wayana chunga ndakulandirani Ochunga kisa mwambiri. Yes, komanso ndakulandiraniso apa nkuku dziko mwambiri. Tikufuna kulumikizana ndi anzathu akulilongwe ndi malami malami amene I think anzathu akulilongwe kosa kunzeka kwa Gwanji special tikuunika State of the Nation address imene tikhale nayo ku nyumba ya malamulo yoperekedwa ndi president a dziko lino President Dr. Lazarus McCarthy chakwera imene ikhale State of the Nation address yomaliza mutemu imene iyi ndi kwakhala State of the Nation address angapo amene tikhale tikuunikana tikuunikira mu program imene imene msanga mukuyembekeza zotani Ochunga. Chimene ndikuona kuti chingachitike mu program sona imene ndakuti president ayesesa kufukula zonse zimene iwo aziona ngati kuti ndi zimene boma lachita bwino choyamba, komanso ayesesa kuti apereke chiyembekezo kwa Malawi ndi chikhulupiriro kuti zitheka ndipo zinthu zisintha. Ndikukhulupiriranso kuti tikaona amene akhala kuyankhulira kumbuyoku avomereza mavuto amene anthu akumana nawo, just to make sure kuti aoneke kuti ali mbali ya anthu, komanso mwina nkuyesa kuyankha pa mafunso awiri atatu kuti mwina tupanga zakuti kwambiri ndikutha kuona kuti akhala akutero ndithu kuyankhula zinthu zoti zikope Malawi kuti azawavotereso come September 16 2025. Tikhala tikuwolokera kulilongwe posachedwako kumene tikuona kuti anzathu ali ready kumene koko blessings mpinganjira ready to tell us zimene zikuchitika kulilongwe. Jonah, in just probably under 1 minute expectation yako. Ndikuona ngati kuti ali ndi ntchito yayikulu achakwera mawu no kuti awafotokozera Malawi makamaka element imene akutchula wayana yowapatsa chiyembekezo. Chipenda kukhala chiyembekezo chokuti chiwagwire mtima tisanalowe muno muna tikamazabwereranso timayang'ana zimene akhala akulankhula kuchoka 2020 kuzafika 2024. Yes. Zina zimene zioneka zabwino ndithu ndikukhulupirira kuti mene amapanga speech yalero address yalero ndikukhulupirira kuti ayang'ana kuti Amalawi timawuza chani chabwino. A very tricky one in the next 6 months ndikuti Amalawi akuponyanso chisankho. Yes. Leroli Amalawi adzinena kuti kodi akutipatsa chiyembekezo kapena ayi. Chabwino tibweraso ndi ma analysis ambiri koma padakali pano bwanji tiolokere kwa anzathu kulilongwe kumene Henry Chulu ndi anzake kumene kwa Lirede ndiye ndi blessings mpinganjira amene ayambe kutilandira kutiuza kuti kodi kulilongwe zili motani. Over to you kulilongwe. Bwino ndakulandireni kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe makamaka kuchokera kuno ku nyumba ya malamulo. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira Changata. Tsiku la lero ndi tsiku lofunikira kwambiri mdziko muno pamene ndithu mtsogoleri wa dziko lino akhale akutsegulira zokambirana za nyumba ya malamulo. Mwambo umenewu umakhala mwambo ochititsa chidwi chifukwa mtsogoleri wa dziko lino amafotokozanso zinthu zomwe boma likuyenera kuti lichite kuti kodi tipange motani nanga apa ndi apa tikonza motani. Ndiye ndithu ndi mwambo waukulu omwe umabweretsa akatswiri osiyanasiyana pamodzi. Tikunena pano kwabwera nduna za boma, akazembe amaiko osiyanasiyana ngakhalenso akazembe amabungwe akuluakulu, mafumu, anthu andale. Ndithu umakhala mkumano waukulu kuti timve kuti kodi mtsogoleri wa dziko lino akhale akuyankhula chani. Aliyense ndithu amakhala kuti khutu wachera kuti kodi timva zotani. Zomwe timve pano zikusiyana bwanji ndi zomwe tinamva chaka chatha. Amene akhale mtolankhani wathu kuno ndi Kingsley Jacinda amene ndithu ndizikhala ndikukambirana naye zinthu zingapo pakadali pano tiyankhule ndi amodzi mwa amene afika kuno atiuza okha dzina komanso kuti akuyembekezera zotani. Good morning, madam. How are you? I'm good, thanks. How are you? Tell us your name and where you're coming from. My name is Betty Chinyamonyamo. I'm Chief Executive Officer for NASFAM. What are your expectations on this year's SONA? Our expectations are that we are going to hear more about how as a country we are going to become more resilient. We know that not only Malawi but globally there are many shocks that countries are facing.
So we're looking at how best as a country we can position ourselves to be more resilient so that we can continue growing, that the social services can continue being provided to those who are poor, but that even economically the country should be growing. Thank you so much. Thank you. Thank you. That was BT Chinyamunyamu from NASFAM. And pakadali pano ndikhala ndithu ndikuita na mtolankhani wathu kuno Kingsley Jasi kuti angoti fotokozerapo ziwiri zitatu kuti kodi tiyembekezere chani, tikanena kuti mtsogoleri wa dziko lino akutsegula nyumba ya malamulo timatanthauza chani, tikanena SONA timatanthauza chani. Kingsley Jasi ndakulandira tatifotokozere kuti tikanena kuti mtsogoleri wa dziko akutsegulira zokambirana za nyumba ya malamulo tikutanthauza chani, chifukwa taonatu majaji ali kuno, taona aliyense ndithu ali kuno. Titani. Okay. Nthawi imene ndimene mtsogoleri amakhala akutsegulira chaka, timati chaka cha zokambirana mikumano ya nyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo imakhala ndi nthawi ndithu, mu nthawi imene amakhala ndi ma meeting osiyanasiyana. Nde pa nthawi inoyi ndiyoti mtsogoleri akutsegulira chaka chimenechi kuti tsopano aphungu ayambe mikumano yawo. Nde kuyambirira kuno oyamba ndi mkumano wa budget. Nde kuti ayamba tsopano kukumana mkumano wa budget, aphungu akukambirana za budget. Koma nthawi imene mtsogoleri akutsegulira chaka chimenechi amakhala tsopano akupereka uthenga ku mtundu wa Malawi pamene dziko layendera mu chaka chapitachi. Ndi imene imatchedwa State of the Nation Address kapena kuti SONA mwachidule. Nde atiunikire mmene chuma chayendera mu dziko, zinthu zosiyanasiyana, chitukuko, nkhani za umoyo, nkhani za ndale, nkhani za human rights, maufulu amenewa, nkhani za chitukuko, zonsezo aziyike mu uthenga umenewo kuti atiuze mmene tayendera mu chaka chapitachi. Komanso aunikire kuti kodi chaka chimene chikubwerachi dziko tiyende motani, ndi mfundo ziti zimene boma litsatire, komanso ndi zolinga ziti zimene boma lifune kuti likwaniritse mu chaka chimene chikubwera. Iwe ndiwe mtolankhani wathu amene umatsatira kwambiri nkhani za chuma, tatifotokozera kuti chaka chatha mwambo ngati omwewo pa nkhani za chuma kunanenedwa zinthu ziti zomwe mwina zinatheka, komanso mwina panopa ukuyembekezera kuti ndi zinthu ziti zomwe zinganenedwe zokhudza nkhani za chuma. Pamene amazapereka uthenga ngati omwewo chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino anazasindika kwambiri kunena kuti tisamakhutitsidwe ndi kukwera kwa chuma kochepa, growth rate yochepa. Tisamakhutitsidwe kwambiri, tizikhala anthu ofuna kukweza chuma kwambiri. Growth rate ya dziko linoli ndi yochepa kwambiri, imakhala ndithu mwina chama 2%, 3%, zimakhala zodabwitsa ikafika pa 5%, 6%, pamene tikuyenera ndithu kuti tizidutsa kumene koko kuti titukuke, chifukwa dziko lino ndilotsalira kwambiri kumbali ya chuma. Nde tikufunika kuti tikwere mwansanga. Nde mtsogoleri wa dziko lino anadzalankhula kwambiri nkhani ya kakweredwe ka chuma kuti tisakhutitsidwe ndi mmene chuma chimakwerera nthawi imeneyo chikwere kwambiri. Komano mmene tayendera mu chakachi mutha kuona kuti tikanalibe mbuyo kwambiri. Mwina ndi zimene afotokoze kwambiri kuti mmene mutayenda bwanji, zachitika bwanji kuti tisakwaniritse zimenezo, ndipo kutsogoloko tiyende motani. Zikomo kwambiri amene ndithu ndi mtolankhani wathu Kingsley Jasi. Ngati mwangotipeza kumene kuno ndithu tili ku nyumba ya malamulo komwe mtsogoleri wa dziko lino akutsegulira zokambirana za aphungu a nyumba ya malamulo, mmene tinafotokozera kuti kwabwera anthu osiyanasiyana kuchokeranso ku masekta osiyanasiyana. Pakadali pano tiyankhulanso ndi ena amene abwera kuno kuti timvenso mbali yawo kuti kodi iwowa akuyembekezera zotani. Choyamba mutiuza dzina lija komanso komwe mwachokera. Ine ndi Daisy Kambalame, ndachoka ku Malawi Chamber of Commerce and Industry. Atifotokozerani kuti chomwe mukuyembekezera pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino anene pano ndi chani zoti zikweza Malawi, tikudziwa zoti nkhani za malonda zikuvuta, aliyense wa business akulira. Tiyembekezere kuti a president anena chani mwina m'maganizo mwanu zoti zithandize pa nkhani ya chuma. Kwa ife tikuyembekezera kuti tione kuti kodi pa nkhani za malonda pomwe nenera poti kukuvuta, chimene tingamapange ndi kulumikizana bwinobwino pakati apa ma business ndi aboma kuona kuti kodi tingathe kutukula bwanji dziko lathu, chifukwa pamakhala ntchito zina zokuti mwina sitikuyenera kupeza anthu akunja, tikuyenera kungoyang'ana mkati muno kunena kuti kodi zimene tingathe kupanga tokha ndi chani, pamene tikuyenera kutseka ndi pati, pamene pakuonongeka ndalama ndi pati, kuti akhale ngati atipatsa chilimbikitso choonetsa kuti fundo zimene akufuna kuyika
ndipo kumene dziko likupita ndikufuna kukonza makamaka pamene chuma cha boma chimaonongeka olonso kupeza mpata oti mabizinesi ang'onoang'ono azitha kupeza tintchito toti tizathandiza kupeza ndalama chifukwa choti mutha kukhulupirira kuti pakakhala kuti mwina kudera lina lake kuli project yoti akumanga nsewu akaya kukonza china chake anthu pamene paja amene akuzagwira ntchito kumene kuja amalandira kena kake ndoti waja akagula kumashopu akagula kaya shuga akagula mchere kaya akagula chani zimathandiza kuti even pa local level even pa mmodzipo ka economy kakhale ngati kakusuntha koma tikangokhala ndikumangoyang'ana kuti kodi zichokera kuti muone kuti maiko ambiri asiya kuti thandiza ambiri swamuna kutsogolo kwakhala kumasiya fona onso akuyang'ana kuti kodi kwawoko zinthu zikuyenda bwanji fuka chuma chikuvuta dziko lonse lapansi ndezi kufunika kuti tiziyang'ane tokha Malawi nkona kuti kodi chimene tingapange ndi chani komanso ine ife tikukhulupirira kuti tikagwirana manja ndikukhazikitsa mfundo zokhazikika bwinobwino zoyang'ana ntchito nkhani za forex zoyang'ana nkhani za mafuta kwa ife tikukhulupirira kuti tikakonza zimenezi ndikuona kuti kodi mafactory mwathu manufacturing yathu ikuyenda bwanji pali zinthu zoti tithamapanga kunkuno zimene timagula ochokera kunja tikaona zinthu ngati zimene zijazo mfundo zimene zija kwa ifeyo ndikuona ngati zimene zitatithandize kupititsa chuma chathu patsogolo ife takuthokoza ndikufunaniso msonkhano umene ukatha kuti mutiuze maganizo anu zikomo kwambiri mmenemo ndipo ndi mmene tikuchitira kuchokera kuno ku nyumba ya malamulo amenewo ndithu kungofotokozerapo kuti kunkhani za chuma makamaka nkhani za malonda akuona kuti mwina zitapanga chonchi kuti chitukuko cha dziko chipite patsogolo kungofotokozerapo mwina anthu amene ndatha kuwaona kuti abwera malo ano kwabweranso ndithu mafumu osiyanasiyana amene afotokoza kuti umenewo ndi mwambo waukulu ndipo nthambi iliyonse yokhudza chitukuko cha dziko ndithu amakhala kuti afika malo ano nayi ndi mzanga Kingsley Jasi amene amangofotokozanso pang'ono nkhani yokhudza chuma atikuyankhula ndi anthu osiyanasiyana timvenso kuchokera kwa amene atipeza pano kuti tiyankhula nawo motani timve kuti kodi zikuyenda bwanji chachikulu nchoti tikuyesetsanso ndithu kuti tipitirize kuyankhula ndi amayi osiyanasiyana chifukwa amayi ndi amenenso nawo amakweza chitukuko cha dziko. Good morning, how are you? I'm good, thanks. How are you? I'm all right. Tell the viewers your name and where you're coming from. I'm Manes Nkata Ngoma, President for Farmers Union of Malawi. Agriculture is the key factor of the development of Malawi. What are you expecting today from the president? We are expecting a lot. Our expectations are so huge as farmers. As you know, agriculture is a game changer for Malawians. So we are expecting a lot as farmers, a lot of development. For instance, as you see how the lands are coming, we are experiencing dry spells. So we are looking forward to have more fertilizer from the farmers so that they can use the irrigation. Thank you so much, madam. Thank you. Thank you. Amene onso kungofotokozapo kuchokera ndithu ku Farmers World kuti chidwi cha alimi chili pati aliyense ndithu maso amakhala ali kwa mtsogoleri wa dziko kuti amve kuti kodi pakambidwe zinthu zotani. Mtolankhani wanga ndi Kingsley Jasi amene ndithu ndikuyankhula naye kutinso ndimve kuchokera kumbali yake kuti mwina kunkhani ya ulimi kunkhani ya chitukuko zikuyenda motani. Kingsley tayankhula ndi ena kuchokera ku Chambers of Commerce apaso tayankhula ndi ena kuchokera ku Nast Farm. Nkhani ya ulimitu ndiyofunika ku dziko kuno akuyenera kuti mwina muzokambira nazi mtsogoleri wa dziko akhudze pati ndi pati imeneyi ndibwerebe amene pamafunika amayi walankhula nawo chizungu achi ulankhule nawonso chichewa chifukwa iwo aja ali ndi uthenga kwa alimi anzawo ndi amanong'onezapo kuti chichewa ndithu ndeti amene talankhula nawonso muchichewa kuti mwina apereke uthenga umene anakonza kwambiri wa alimi. Zikomo kwambiri kupitirizanso ndithu kuti iyayi yankhule ndi alimi amene afuna kuyankhula nawo uthenga wanu mami ndotani. Zikomo kwambiri ife ngati alimi dziko lonse la Malawi kuchokera kuchitipa tunsanje tili ndi zoyembekezera zambiri za statement imene a president lero akupanga. Monga mukudziwa ife alimi tili ndi zambiri zimene zikufunika zitachitika ngati dzikoli. Mukudziwa inu kuti dziko lathu lisinthe tikuyenera kukhala ndi zolima zochuluka komanso kugulitsa kunja kuti tithandizire ikonomi ya Malawi. Nde kuyembekezera kwathu tikuyembekezera kuti mapulogalamu amene amathandiza alimi
mwachitsanzo ngati za ma mega farm, mapulogalamu ngati a fertilizer kuti alimi panopa chifukwa cha mmene lili nyengo inasintha tikuyenera kulimbikitsa ulimi wa mthirira. Ndiye pakufunika zinthu zambiri zimene tikuzidikira kuti boma lithandizire alimi monga fetereza, kuti fetereza uja tikalime panopa m'madimba komanso tikalime ulimi wothirira kuti tithandizikire. Monga mukudziwa inu kuti kulima dry spell kuli ng'amba, mvula ikubwera patali. Ndiye panopa tikuyembekezera kuti kukolola kwathu kuti tikolole zinthu zambiri tiyesetse kuti tilime ulimi wa mthirira. Ndithu mwina titasintha pati kuti ulimi mdziko muno uzitha kupindulira alimi mosavuta mukuona kwanu? Makamaka choyambirira tikuyenera kusintha mmene tikuyenera kuganizira. Mwachitsanzo ndangonena kuti ulimi tikuyenera tisinthe mmene timalimira kalekale kuti timadikirira mvula, pano kuli kusintha kwa nyengo. Tikuyenera kuti tiyambe kulima kudzera njira yothirira. Kuthirira kuli njira zambirimbiri, kuli kulima kwa irrigation koyenera mashine ambirimbiri ofunika kuti irrigation, komanso tili ndi madzi ochuluka ngati ku Malawi, komanso kumadimba mamidzimu tili ndi madimba. Ndiye tikuyenera kuti tikhale ndi zinthu zoyenerera zambirimbiri, makamaka fertilizer woti tithandizire kulima kuti tipeze zambiri zochuluka. Takuthokozani zikoma kwambiri. Zikoma. Imene tachezera ndi amenewa kuchokera ndithu ku farmers woti kungofotokoza kuti iwo ngati alimi alinso ndi chidwi chachikulu pa zokambira zimenezi kuti aone kuti kodi ulimi usinthe motani. Ndimpatsire mtolankhani wathu Kingsley Jasa amene ndili naye pano, nayenso angofotokozapo ziwiri zitatu zomwe waona. Ndikhalenso nane ndikubwera posachedwapa. Ayi ndithu zikoma kwambiri Blessings. Ndi mmenemo ndithu tuchitira kuno ku nyumba ya malamulo pamene tikuyembekezera ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino akhale akulankhula ku mtundu wa Malawi. Chachikulu chenicheni ndi kutsekulira chaka chimenechi cha zokambirana za aphungu a nyumba ya malamulo. Mongofuna kudziwitsanapo nyumba ya malamulo imakhala ndithu ndi chaka chimene chimakhala choti mumakhala mikumano yosiyanasiyana mu chaka chimenecho. Nde mu chaka chatha tinaona ndithu mtsogoleri wa dziko kamene titi nyumba ya malamulo inatseka chaka chimenechi chimene chinapita, pano akutsekulira chaka cha nyuwani. Nde kuti mu chaka chimenechi mukhale zokambirana zosiyanasiyana. Zokambirana zoyambirira zikhale za budget. Ndekuti mtsogoleri wa dziko akatsekulira kuti tsopano nyumba ya malamulo itha kuyamba kumakumana mu chaka chimene chatsopano. Ndekuti kukumana koyamba akuyambiratu ndithu nkhani ya budget. Paja budget ya dziko lino imakambidwa ndithu mwezi umene ukuzadutsa ndithu April. Ndekuti kuyambira April mwapitawo kuimakhala chaka chatsopano cha chuma cha boma. Ndekuti chisanafike pa 1 April akuyenera ndithu akambirane ndondomeko ya chuma cha mawa tsopano kuti kodi tiyende motani pa chuma, kodi tikonze pati, tibweretse zitukuko zotani, tisinthe mfundo ziti, kuti mwina chuma chathu chikhale chikuyenda bwino. Pakadali pano tonse tikudziwa kuti chuma cha dziko lino sichili bwino kwenikweni, pali mavuto osiyanasiyana amene akuchitika mdziko muno mbali ya zamalonda. Nakambapo ndithu ja mkulu wa bungwe lija la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry Daisy Kambalame akambapo ndithu anabwera pompano kuti pakufunika pabwere mfundo zimene zithandizire kuti zochitika zopanga katundu zichuluke. Anabweranso azathu a ulimi a Farmers Union of Malawi ANASFAM anabwera pompano akambapo kuti pakufunika mfundo zoyenera zimene zingathe kupititsa ulimi patsogolo. Chifukwa ulimi ndi umene wakhangati wabwerera mbuyo, zokhoma ndi zambiri, kusintha kwa nyengo kusokoneza ulimi. Pakufunika tisinthe kachitidwe kathu ka ulimi, tiyambe ulimi wa mthirira kwambiri, kusiyana ndi kudalira mvula sikumabwera molongosoka kwambiri. Ndi zimene zikupangitsa kuti dziko lino lizikolola zakudya zochepa, komanso zipangizo zochepa zimene mafactory amafuna kuti apange katundu. Zonsezi ndi zimene zikupangitsa kuti chuma cha dziko lino chisakule ndithu, komanso chikhale ngati chikulowa pansi. Tikukanika kutumiza katundu kunja kwa dziko lino, kupanga ndalama zakunja, forex kuvuta. Zonsezi zikusokoneza ndithu zochitachita mdziko muno pa chuma ndi zinthu zambiri. Nde pano Blessings akubweranso
zikomo kwambiri Kingsley Just bwalo limene ndithu ndilosiyirana pakadali pano ndi mtolankhaniso wathu wina Kathe Maulidi kuno tiliko ndithu atolankhani ambiri amene ena ndithu akuunguza kuti kodi chikuchitika ndi chani kuti tikupaseni tsatane wa mmene kuno zinthu zikuyendera. Kathe wadzuka bwanji? Ndadzuka kaiwe Blessings. Ine ndadzuka ndinakuona kuti ndithu unaliyakali mkatimo umayang'anayang'ana kuti kodi chikuchitika ndi chani, amene abwera ndi ndani, komano kwa chikulu uchokera kwetu mafuna ngotifotokozera mmene tiyendere kuti kodi chichitike ndi chani, zimene zikutanthauza chani pa nkhani ya nyumba ya malamulo. Okay, lero president akafika ku nyumba ya malamulo kuno amayenera kuti ayendere pelete. Ndi mwambo umene akuzatsegulira ngati session ya nyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo imakhala ndi chaka chake. Ndiye chaka cha nyumba ya malamulo cho chimayenera ndithu chitsegulidwe ndi mtsogoleri wa dziko. Tsopano akafika pamalo ano samangofika kulowa mchipindamu, kumakhala mwambo wake umene umatengera iwo akafika mpaka na nyumba imene muchemba momwe aphungu zonse zimachitikira. Ndiye afika kunja uko kumene atayendere pelete kumeneko alandiridwa ndi speaker wa nyumba ya malamulo Catherine Gotani Hara, alandiridwa ndi achiwiri a speaker wa nyumba ya malamulo, alandiridwa ndi clerk of parliament Fiona Kalemba, assistant clerk of parliament, komanso mkulu wa chitetezo kumalo ano amati sergeant at arms awalandira ndithu kumeneko mpaka atsiriza kuyendera pelete alowa ndithu ku VIP. Alowera njira imene kumadutsa alendo olemekezeka kwambiri, akalowa kumeneko akalandiridwanso ndi anthu omwe ndatchula aja, kenako asayinira ndithu mu buku la alendo, akasayinira mu buku la alendo aperekezedwa ndi timu yomwe ija natchula ija kulowa nyumbayi. Ndipo akalowa nyumbayi nthawi imene mukhala kuti akuluakulu kumabwera milandu motsogozedwa ndi chief justice akhala kuti afika kalenso nyumba imeneyi, komanso pa nthawi imeneyo kumakhalanso kuti vice president afikanso nyumba imeneyi ndi akaperekezedwa nyumbayi. Tsopano asipikira nyumba ya malamulo poti adatsegulira kale zochitika nyumbayi anazichita suspend kudikira process imeneyo, akatero ono apereka mpata kwa president, osati asipikira akafika ambaso mapangaso za nyumba ya malamulo aperekano mpata kwa president kuti apereke sona, akatsiriza pamenepo akayipereka sona imeneyonso kwa asipikira nyumba ya malamulo kuti nyumba ya malamulo ikhale nayo sona imeneyo. Mwina anthu ayembekezere zotani umene ndi mwambo ofunikira motani? Mwambo umene ndofunikira Blessings iwonso nafotokozaso kumambiriro ndi makumva. Mwambo umene ndofunikira kwambiri kuno kwabwera anthu ambiri, kwabwera mabungo omwe saboma, ataona kwabwera mipingo, kwabwera mafumu, kwabwera madonors, the international community, kwabwera anthu ambiri zimene kuti mwina tipita ulo mkati mwa anthu aone ku visitors gallery kwadzadza kwambiri zikungosonyezeratu kuti mwambo umene ndofunikira, chifukwa mwambo umene ndi nthawi yomwe president amapereka mndandanda wa momwe zinthu ziyendere mchaka chimenecho. Palinso zinthu zina zimene tikuyembekezera kuti sona imene ngatikudziwa ndiyoti yomaliza tisanafike kuti sankho. Tinene kuti president achakwera ngati apambaneso kukhala president 2025 azabwera ndi sona ina, ngati sapambana sazabweranso ndi sona ina. Ndi sona imeneyi is very crucial, ndiyofunikira kwambiri chifukwa ikubwera nthawi imene dziko la Malawi tatsala pang'ono kuti tikaponye voti ndi miyezi yochepa chabe. Ndifotokozenso ndisanachoke pano Blessings panjapa ataona chipani chawo zaka alibe mlandu abwera ochuluka pamalo pano lero zikonde kuti ziliko zachilendo. Zikomo kwambiri Kathe Maulidi pakadali pano ticheze ndi Alinga Mihowa amene ndi mkulu wa bungwe la Oxfam. Tikachoka mepo ticheze ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola nayenso angotifotokozerapo zinthu ziwiri zitatu zomwe waona. Sona ya chaka chino Oxfam ikuyembekezera zotani? Zikomo kwambiri sona ya chaka chino ndi yofunikira kwambiri, ndiye tikuyembekeza kuti president afotokoza momwe amayenera kuchitira kuti kodi akuona kuti economy yaenda bwanji, dziko laenda bwanji. Tinali ndi nthawi yovuta chifukwa chonena kuti production inachepa chifukwa cha zinthu ngati mwina kuchepekedwa kwa mafuta, kuchepekedwa kwa forex. Ndiye ayenera kuona kuti atipatse report kuti kodi ndi economy inaona bwanji, komanso going forward atiuze economic recovery plan kuti ikhala yotani chifukwa chonena kuti zinthu zimenezi sikuti zakonzedwa kaye, mafuta akhala kuvuta, forex so ikuvuta. Ndiye tikuyembekeza kuti president atsimikizira ku mtundu wa Malawi maplan amene boma lawo lachita kuti zimene zikakonzedwe kuti economy ibwerere momwe inalili, komanso ithe kuthandizira ma sectors amene anthu ambiri ovutika amakumana nawo. Ndikuyembekezeranso kuti akhoza kufotokoza mwina zinthu zina zimene zagwa mwadzidzidzi ngati
mwina ena amene amatithandiza kupanga pull out kodi boma lakonzekera bwanji kuti pasakhale chigabu chachikulu ndi funding ina imene yaoneka kuti mwina maboma ena akunja achotsa ndiye apeza bwanji njira yothandizira malo ngati amene onena kuti apanga shock economy. Zikomo kwambiri zikomo amene ndi Alinga Miho amene ndi mkulu wa Oxfam amangotifotokozerapo zomwe akuyembekezera kuti kodi mtsogoleri. In fact chimene chimathandizira nchakuti ambiri mungatingerekeze simungathe kusegula banki panoka koma akakhala kuti at least banki ija ikabwera pansi kwa Malawi Stock Exchange amalayo ambiri apezerapo danga loti kuti atisa apange participate. Mwachisanzo taona pakatipa Blantyre Hotels yamanga hotel yake kuno kulilongo imene apangerezi ndalama pafupifupi kupyolera 62 billion koma mwaichi taona ma investors opyolera 4700 amalayo amene apanga participate, which means amalayo ameneyo akhala ndi danga kuti naonso aliso ndi mwayi opanga participate okhalanso ndi mwayi kuti naonso I would say ma part owners a Blantyre Hotels and so even pa mining amene akubwera kuti ukuona kuti atisi munthu payeka mwina amalayo patoka tingakhale ndi mpata kuti mwina nkusegula mine yayikulu koma chifukwa chakuti a Global Metals akubwera asegula mine zakulu mwanga yaku Kasia yaku Rutayo kapena yaku Karonga kapena yaku Mulanje muona kuti at least even ye Manobium yaku Mzimba ipereka danga kwa amalayo kuti naonse akhale ndi mwayi kuti akhale aini yake a company imene mkuzera at least company imene ikabwera pa Malawi Stock Exchange. So phindu lake limakhala limenelo. Zikomo kwambiri abwana. Zikomo. Ayi pano pakubweranso ndithu blessings amene mwina atifikise kumapeto kwa gawo limeneli limene tikukonzekera kuti kubwere ndithu State of the Nation address. Blessings. Thank you so much Kingsley Jasi. Pamene banditu tikupititseni kaye mu mzinda wa Blantyre komwe kuli Wanda Msisia, kuli Jona Pankuku, kuli Wayana Chunga amenenso nawo aona zinthu ziwiri zitatu akufunanso nawo aonepo kuti kodi pakuti pamwina patapanga bwanje mwina bwanji mtsogoleri wa dziko lino mwina atakhudza mbali chifukwa ndithu amalawi ochuluka ali ndi chidwi kuti kodi timve kuti mtsogoleri wa dziko lino akhudza pati ndena onse ku Blantyre aoneka amva maganizo ana amalawi akhala kuti zotati muona ngati mwina mtsogoleri wa dziko atakhudza wapa. Tiyeni tipiteke mu mzinda wa Blantyre kuchoka kumeneko tibwererenso muno mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri Blessings Mpinganjira komanso Kathe Maulidi Taonga Sabola Kingsley Jali amene ndi anzathu amene ali mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba ya malamulo kumene president wa dziko lino akhale akulankhula ichatimati State of the Nation address sona ya chinamba 5 muchaka chimene cha 2025 nde mukutimvera pa Times Radio komanso mukutionera pa Times television TTV. Ine ndi ndevu zamwayi Wanda Msisia komanso ndi Wayana Chunga komanso Jona Pankuku anzathu amene ukuyikapo chiyembekezo chawo pa zimene akuyembekezera kuti mwina president wa dziko lino apange deliver mu State of the Nation address ya chinamba 5 mu ulamuliro wawo kuchoka ku 2020 kuzafika chaka chimene chichi. Ndeno timati tingokumbusana ma State of the Nation address wapote amakhala ndi ma titles. Yoyambirira imene adayankhula president achakwera idali yokuti restoring the warm heart of Africa, inali yokuti kumupangaso Malawi yokuti abwerere nchimake. And that was atangulowa kumene nokuti alo ya DPP yachoka inasokoneza warm heart of Africa. Ndata abwera achakwera mafuna ambwezerese Malawi nchimake nde tizifusana mafuso kuti kodi zinakathera kuti zimene zozo. Yachiwiri inali fixing the systems to deliver long-term priorities and diffuse short-term pressures. Zizungu zikulu za mphamvu zimene timakhala kuti tikukonzaso ma systems amene asokonekera osati mukanyengo kochepa yakuyang'ana patali komanso ndithu kusiya chitudwe omangopanga zinthu tongofuna lero mawa tipange ma pressure amene ajawa timathesa zimene zijayi. Sona number 2 imene. Sona yachitatu inali delivering economic transformation and governance reform through sacrificial action and service excellence. Kuti iya ndithu tikufunano tisinthe chuma cha dziko chisinthe chuma chimene chichi komanso meti mayendesera ndithu nthambi zosiyana-siyana za dziko
popanga ndithu sacrificial ndokuti tinganena chichewa chabwino ndokuti zina zimene maona ngati mutha umapanga kuzisiya kaya kuti tipulumutse zina exactly sumapanga sacrifice zinthu zophweka yayi zinthu zowawa kwambiri timene tinapanga zimenezi mu SONA ya nambala 3 imene ya 2023. Now ya 2024 ya chaka chatha inali taking stock and advantage of our progress in achieving economic recovery and resilience. Ndekuti tikuunikano kuti tayenda bwanji zaka folosi nkumaunika kuti takafika patipo pofuna kukonzanso chuma cha dzikochi komanso kuti chikhale cholimba chisamangogwedera ndi chikangokhala kuti kwabwera kolera nachonso chusegula chuma cha dziko nachonso chili ndi kolera kukabwera chifine nachonso chili chifine chikhale resilient ndithu chizima. Achunga mwamsanga when you go through such beautiful topics, powerful topics, ma themes awawo kuti I think you don't even have to read. Kungoimva mene kunene ataitu yake kumazwa kuti self-explanatory. Yes. Mukuona bwanji ndi pamene tili padali pano. Choyamba ndiyamikire iwo amene amaganiza mitu imeneyi chifukwa monga kunenera Wanda ndi mitu yonena kuti ikuzifotokoza yokha, mitu ya mphamvu komanso yoonesa chidwi cha usogolere wa boma kuti akonze ziko komanso akonze zinthu. However, ndimati ndikakhala ndikumaganizira za mipingo masiku ano imakhala ndi mitu yosiyana ma themes kuti kulowa chaka cha 2025 chaka cha kuboleza chaka chohagana ndangero chaka cholimbana ndi ziwanda kumakhala ma theme osiyana nde nkumaona kuti nthawi zina mwina zangokhala ngati kuti sopano chizolowezi chabe chomangokhala ndi mitu ngati imene iyi. But on the ground, can you really say kuti mchaka chimene tinapanga restore dziko la Malawi kukhala Malawi home heart of Africa, can you really say that's what happened? Mukaona chaka chatha muthaumane nadi kuna tinali chaka chimene chinapanga take stock kapena kuti nakhala pansi ndikuunikira kuti kodi takonza pati talephera pati ndikufunanso kukonza ma economic recovery and resilience kuti chuma tichikonzenso chaka chatha. For me, I think 2024 ndi chaka chimodzi chimene tinaona mavuto aza chuma kwambiri. Ndipo ngati pali chaka chimene dola ija kwa chayachitika zake ndi chaka cha 2024. Ngati pali chaka chimene taona mitengo zinthu zikubalalika na 2024. So kumaona theme imene maendesa chakacho nkumaona ngati kuti zikusempana zikuyankhula zina. So anyway, we hope and I only hope kuti mwina SONA ikubwera apa mwina sakambe zambiri kwa for me ndikuwuzani kuti masona akumbuyoko amakamba zinthu zabwino koma kukamba ndi kuchita ndi zinthu ziwiri zosiyana. Abankuku kuti mavuto athu ndi awa timadziwa, and I don't think tingakangane kuti kodi mavuto athu ndi ati. Pamene timakangana ndipo kuti kodi tingathese bwanji. It's the how part. I think we all agree here are our problems. How do we fix them? I think pamene timasiyana anzatu andale amakhulupirira kuti akukonza zinthu. Ife amene mbali yakuno kunkumadaba kuti kodi aphonya pati yo nkumadabwaso kuti tusimukuona tikukonza zinthu. Kumva izizi ndi zimene tikufuna ngati dziko ndithu kunkonza Malawiyu. Kena kati kankonza Malawiyu tiziyang'ana patali samangofuna kudya lero. Tiyang'ane kuti tikhale dziko losasowa zinthu likhale bwanji timakamba za ma long term priorities. Kena kati nazakamba economic transformation anthu ali mapirimu ambiri amene akupemphera amene ndi ndalama bwana. Inde banja likuvuta koma uona ligwero ndi ndalama. Kungoti ndalama zikuyenda zinthu zambiri ziyamba kuyenda bwino. Tukamba apa za ujena bwana taking stock. Nkumaona kuti kodi achieving economic recovery and resilience zamphamvu ndi zomwe zikuchitika apa nkuku. Inuyo pali masiku ena makoza nula insist dama na TV yanu. Yes. Yangai ndumona ngati kuti pakamwa munthu akamala nkhula ndi mawu mismatch sizugwiriza timati mismatch ndema mmankhula chipongwe china manena kuti kodi mukonera platform yanji yes kapena taipanga restart yes ama ndipasa masolutions ambiri the platform I'm watching on kapena akulu kali sizugwiriza tayasaniso reboot yes mmene wanenera wayana kuti adindo athu amakhala magazonera kuti
the beautiful addresses that we have been having. Komano kuti zimene kama imanena zimene boma limalingalira ndi zimene zimachitika pa ground zimakhala kuti zikupita musiyana. And how many beautiful speeches and addresses we can have, plans we can have, if we do not have corresponding actions mbali nayo abana tidzingombera nabo komanda anaswa speech komande boma lima. If we don't act pa ground kuti pange implement the 2023 one imene amakamba za kupanga ma sacrifice kuti tidzipereke ngati nsembe ngati zina zake timazipanga zonena kuti zimasokoneza chuma tizisiye zimenezo kuti tisave ndalama. Utacheka 2023 kuzafika to date magazi ali mboma akuonetsadi kuti apanga sacrifice zinthu zina upezeka kunena kuti achitaso onjezeranso nkutafuna zinthu. So ndikugwirizana ndi wayana kunena kuti akuluakulu tito makhala ndi ma themes okongola leronso munetokanso ndi inaso yokongola kwambiri yokuti mine chapena beyond 2025 elections pena pake makhala muna beyond that kuti mulingalira kunena kuti beyond media beyond media time. So in my introductory remark nanena kuti sona ya lero ikhala kuti amalawa amvera masona achakwera and awona kuti kodi pa ground pakwenda mtundu wanji. So delivering a beautiful sona today will not be anything exciting, will not be anything that wow akanima wow ambirimbiri. Chimene amalawi akuyembekezera kwambiri nchonena kuti mene economic environment ilimu ndi chani chimene atanene kuti kuyambira lero osakhala ndidza abana mandidza aja amapanga anthu kumayi waladanena isi chabwino mongokumbusana mukuonera Times Television mukumvera Times Radio. President achakwera afika kale ndithu ku nyumba ya malamulo kulilongwe posakhalisa apa akhala akulowa ndithu mkatimu kuti alankhule ku mtundu wa Malawi chamati State of the Nation Address kuti dziko lathu lili pati padakali panopa nanga kuchoka pano kuyenda kupita chitsogolo tiyenda bwanji ndi kumakhala nkhani zosiyanasiyana, nkhani ya zachuma, nkhani ya zakudya, nkhani ya za umoyo komanso maphunziro ndi zina zambiri kuti ma service akhala bwanji pamene ndi sona yomaliza mu temu imeneyi kupita kuchisankho chimene chiponyedwe mu September 2025. Pano ndili ndi anzanga Wayana Chunga komanso a Jonathan Nkuku tikuti kodi tikuyembekezera zotani nanga kumbuyo kutaona zotani. Funso ndilo kuti kodi ali ndi mwayi lokuti kudali timu inake tinkanena kuti nkumazulo timu imeneyo. Komanso ndinakumbukira zimene amakamba pa Nkuku zoti chithuzi chikuoneka zina kama ikuyankhula zina mafilimu ochayana mbuyomu ankata nthauzira kuchoka I think muchiyankhulo china apitisa maziyankhulo zina zimasiyana apezeka kuti mwina kamwe yankhulo zambirimbiri koma kuzangomva kuti amsole Telemundo tikuona so ama Telemundo I think amapanga so translate do we have a mismatch kuti timafuna titapanga zinthu koma I don't know kuti ine sinimona ngati kuti kuthekera tilibe kuthekera tilinako koma mwina pamavuta ndipati kuti tikuziwa kuti tikufuna tipange fix economy, and for us to fix economy abwana muno muli anthu ophunzira kwambiri. We have professors, we have PhD holders amene amaziwa kuyendesa chuma. Pamavuta ndipati mukamanena zimene zozo kodi achakwera alibe ndi mwayi wokuti nkumazulo achakwera nkumazulo akhoza kuitembenuza game apa pali senkudati so munkachida kuti wawa izizi munganakhala munamba panga day 1 bwezi pano tili patali ochunga. Pankhani yonena kuti kodi tikatengera nyengo imene yasalai tisanavote mu September chaka chino kodi boma lili ndi mwayi ndifuna ndikutengereni amalawi nonse ndanzanga amene mukhala pano tipite ku America. Tafika sopano pa Washington DC paja ndifuna kuti tione zimene akuchita ku White House. Anthu aja Lazarus Chakwera wafika kale ku nyumba ya malamulo ndithu timamva mizinga kunjaku yompatsa ulemu kuti mtsogoleri wa dziko wafika pano kuno akuyenera kuyankhula mu nyumba ya malamulo State of the Nation Address mawu amene amapereka mwina kamodzi pachaga kufotokozera dziko mmene zinthu kugodera kumene America akugwedera kumukukuonako ndi chifukwa cha munthu amene anamusankha kuti akhale mtsogoleri wa dziko limeneli. Komanso
chifukwa cha anthu amene wawasankha. If you can see, pali zinthu zambiri zimene anthu akwanena akwanyoza koma kumachita kuona kuti zinthu zichazokanga tizo kumabwera ndi kumangogwaza okha because they don't care. Chimene afuna iwo kuchita nchonena kuti masomphenya ndi malonjezo amene adapereka kwa mtundu wa anthu a America atheke basi, and no one including the judiciary will not stop them. Ndimaziuza kunena kuti ngati zimene zizi akuchita Trump within this period ya 1 month, ife mutasala ni miyezi kandi 6 uko, are you sure kuti achakwera tangunena kuti kwambira panopo I don't care kodi also ali executive orders athoma panga mapangiro china? Yes, and mphamvu inde apo kukamba zoti inkasalo wanzapa nga use executive order to reverse some of the issues. Yes, and mphamvu where have they been? Executive orders osa khala tu izi tumangona kuti akupanga congratulate ujeni kumanda presidential decisions zimezo asali zimene so executive orders oni Thomas asa akakhala ujeni osa zimene tumangona ba president akaona kaji bwana asali zimene so tukamba executive orders tukamba za serious. Yes, so chunga tinakugwirani pali zinthu zimene ndigwirisane nawo akhala anthu akunena zomenera kuti iyayi mwina president tikonza kuti izatipake ma sacrifice panopo zomanena kuti tizachita zakuti nthawi yatha. I think chimene chingathe kuwakopa Malawi ndi action, kuonesa kunena kuti ifeyo kuyambira ndikamatuluka mnomo mwina zakuti zikutha zakuti panga motere zakuti panga motere, and akamapanga choncho adziwe zonena kuti alipo anthu ena amene ngakhale mchipanicho sangagwirizane nazo koma iwo apanga zinthu zonena kuti at least ayese kuteteza mbiri yawo komanso chuma cha dziko lino makamaka chuma ku ndime imene yasalayi. So tiona otherwise kuyankhula anthu amadziwa kale kuti achakwera amatha kuyankhula chizungu chabwino, achichewa chawo impeccable, amayankhula bwino kwambiri komanso ayenda anyamata unena kuti akati atyakule speech kulemba achina shoti kamponde ndi vena amalemba bwino kwambiri, koma at the end of the day anthu zimene zanatopa nazo zimene amfuna kuona Malawi nzonena kuti kodi mafuta amene tili nawowa tikuwaona tokha kapena sa president mukuwaona? Ngati mukuwaona kodi mungovomereza kuti mafuta aliko kapena mupanga chani? mupanga chani ndiye kufunso limene tikufunsa amene adabwera nimwambe onena kuti kugona pakati nkuyambirira kapena kutchula khubwe ndi mawa adaganiza bwino chabwino chitsanzo chimene akupereka cha Trump kusi how tricky it's going to be between a Trump ndi achakwera. A Trump akubwera kumayambiriro kwatiri muyawo atango sankhidwa kumene ngolowa mu office pajawa jama werenga the first 100 days. Yes, you understand? Yes. Mena adabwera achakwera kumayambiriro kuja kumene kumabwera mawu a clearing the rubble kumene kumabwera mawu okuti tukutengerani ku Kenani kumene kuja ndi kumene nakubwereno the seriousness imene tukikamba pano payi. 6 months to the elections Malawi na aliyese kapena majority of Malawians would know why are you doing that today? That's how tricky it is. 4 years you're saying why you see mapanga izizi why you see maribwe sila chakuti anthu amangana nokuti chifukwa chisako chatani chandikira timaopa kupanga ma decisions owawa chifukwa chokuti anthu satikonda. Mwina would want to be too good. Mwina komanso nthawi zina ineyo ndimakayikira kunati kodi anthufe ngatasogoleri kodi timakhala kuti tikuinvesta government machinery icha chinthu chicha chifukwa mutati muone mene pepani kuti tizigwisa ntchito zisanzo za ku America lero koma mutati muone anthu aja akuoneka kuti people they were prepared, akuoneka kuti amadziwa kuti apa ichi tizachitsema motere ichi tizatani. So timakhala ngati kuti tikulowa mmene muja kapena mwina mapangira zinthu zathu mwene waja adaponya chisankho November. Yes, president akuyamba Trump akakhala ku Camp David uko kumakalingalira nkambi nkuzalo wa January. Exactly. Ife timachita kukhanga kuti kungoponya lero akangolumbira bwana achoke wina uja ndekuti akusamuka kusanjika kusamuka kujeni kuja apasana manoti wina sokakhalako ndemuzaone first 1 month zimene zimachitika ku Malawi. First 1 month ndekuti mpingo uliwonse umene mukudziwa umapita kukaona president ndikapempherera kukapanga congratulate ndiye kumabwera anthu achibale ndiye kumabwera anthu ndiye first 1 month chimene mukuchita chomangoti aya tikuthokoza munativotera gentlemen and ladies a business let's get ndiye kumakhala anthu okagula boma kasintha madilu so you are dealing with now I'm in charge. Exactly ndiye kuti pamene before you realize it first 2-3 months cabinet
kulowa second month into office sinatuluke anzathu kungomva imatulukira anthu kuwapanga debate kuti akuti director wa bunge lakuti akakhala wakuti ndikumitenga ku parliament kuja kumfunsa mafunso ndikupanga aliyese kumaona anthu kuti yankhula but eventually akamayamba siku loyamba boma imaoneka kuti apa yayambadi. Anyway, mwina those are things that we could learn. Koma on the ground panopo poti dakali ku Malawi nkhani ndionera kuti moyo ukuwawa. No amount of speech will heal the pain of Malawians except action. Akulu achakwera kuamva mene amalankhulira ali ku opposition. Yes. When he was leader of the opposition in parliament. Amalankhula zinthu zamphamvu. Andi analisana khale president wangosi. Ayi. Amafuna ndithu kuti akhale ya president. Zosiyana ndi mene amene amakhale amene anthuena. Yes. Sada kuzekera kuti ngozi. De ndapaka uchene. Komanso mwina ena acha makanga ti mwina akulowa even kuyambirira kwa bingu. Adakanga ti alowa ndi UDF kukachitana chipongwe chanjani. Umayembekeza kukhala zoyenda things will be moving, but him I think anani nthawi yokwanira atalephera first attempt. Ndikumaziwa kuti ndizakhalanso ndizayemaso kachiwiri kaja ndikuamva mena mayankhula mama itengesera DPP nkumati kulankhula suku pamene pamandidabwisa ndipoti kapena what is it in those houses kuti munthu ukalowa umazakhala ngati kuti zimene mayankhula zijasu yo ine ndithandize na nthamu anakamba mawu arabo ine mama mena jawo nimeona ngati kuti anthu Malawi uno we underestimate the power of rabble in government. Ino olo kutabwera boma lotani ndikunena kuti kunoko tufuna tipangeza kuti koma alipo anthu amene chimashini chija amachiyendesa amene ngati simungawachose mukhala pomwepo ngati sawasintha kaganizibeka simungachose chifukwa chani wayana. Look what Trump wakuchosa Joe Biden kuti wase suzila ndiaso na winte. He's even calling crooked Biden. Yes. You're fired. You're fired. He's talking about his dissenters. Ndale zomafuna kuti kondedwe za maulemu ndale za kuchalichi ndale zofuna kunena kuti aliyese azinena kuti apule ndizimene zimatipwetekesa kuno andikamanena choncho sindikungonena achakwera ayi at every level kuona mpingo uchankumanena kuti apano mpofunga ukonza apa koma chifukwa chonena kuti akuti anakwatira akuti amaziona nda akuti muzaona kuti dziko lino timavutika kuti tipange ziganizo zoyenera on the ground chifukwa cha nkhani imene we need to clean and tikamati cleaning sumayang'ana nkhope ayi. Yes, pena mafanya kuti I love how he's speaking kunena kuti we might be looking at Chakwera ngati munthu as an individual. Yes. Komano kuli ma systems kuli team imene amayisankha kuti akula this agenda this vision vudo ndi anthu akasangakhala imene kai ndithandizireni. Now ndimafuna ndibwere pamene munena apo kunena kuti apana pakakhala kuti pa company ngati pano for instance chitimes ichi tufuna tipange agenda yakuti ndiye tufuna tithamangitse yakuti tufuna tikonse apa titere choka. If the management ya panopa if they are thinking big traffic up pakhale team ina yonena kuti yitu kuyika ndakadziotchawa tikwanitse chocho munipesesa ineyo ndikubwerezanso kunena kuti ngati kunali pair imene Amalawi adanena kuti yes now finally awawa achakwera ndachilima combination iyi itipiritsadi kukenani koma ndimanena mobwereza ndimaganize nayo choncho kunena kuti mwina kwachotsa mthalika ndi DPP kudali anger. Yes, sometimes positive anger is important kunena kuti mwina tisinthe zinthu koma agenda yeni ya dziko I still maintain kunena kuti mwina kunalibe. Are you sure? Ine ndimaona kapena we didn't have people that deliver. Now look at this now. Mumakamba za Trump pompo kunena kuti ali kunja atangofika you understand? Ine ndimanena kuti pamene achakwera damba kupanga mention the rabble already amene adzozina kuti vana news kunena kuti rabble ni ndani munyasi zina ndani umachita uziwa kuti uyo ndi rabble tikangobwera you're fired. Why sometimes why it's a problem. Yes. It's when you appoint people who are rebels themselves. When people surrounding you are even rebels themselves. So kuti ukaone rabo yakutali yapa imakhala ili mwe pakati zimene zozo. So ine ndimaona ngati kuti
nkutheka kuti ziganizo zina zopweteka we have been so reluctant to effect them. But kumambira konku chimene kuti izi ni nyasi izi tikotseretu. Izi ni nyasi tikotseretu. Muchithuzi moti kuona kuti President Lazarus Chakwera ndi anthu amene aperekeza kulowa mnyumba ya malamulo mmene akhale akupereka State of the Nation address nde kuti nthawi ina iliyonse tikhala tikuolokera kulilongweko kuti timve kuti kodi State of the Nation address ya number 5 ili ndi zotani, amalawi ayembekezere zotani, komanso anthu akhala ndi chidwi kuti kodi delivery iyenda bwanji. Tikuyembekezera kuti kumene kukhalelede tidakayankhula ndithu msanga. Two things akuluakulu. Kodi vuto ndi anthu amene amasankhidwa acha kuti they do not understand the vision of their leader, kuti Achakwera anachita articulate ma issues awo kuti ineyo ndikufuna ndipange zakuti ndenda sankha anthu awo mundithandize kuti anthu osatha number 2 kapena Achakwera it takes too long to fire people that are not delivering kuti anthu anafika napo kuti olota pala cha mtundu wanja Achakwera can never fire you. It's a shared blame. One, mtsogoleri wa dziko wayenera kusankha anthu oti athandize masomphenya ake, ndipo ngati anthu osakumthandiza wayenera kuachosa. Number 1. Number 2, inu amene mwasankhidwa mwayenera kuti mutumikire zinthu ziwiri. Choyamba mutumikire dziko, komanso mutumikire mtsogoleri amene wakusankhani. Ndipo ngati they doing it wayana to satisfactory. No, it's not satisfactory. Ziko sinakakhala chimozimozi. Anthu watafusankha. Ndekuti anthu amene Achakwera nasankha sakuwathandiza Achakwera. Can we conclude kuti these are people that are letting down? It's a fact wonder. Achosa anthu angati. Poyamba tonamba ndi anthu a whole team anawachosa. Chifukwa chake samawathandiza. Kenaka anabwera poena. Kenaka ndio mangosiya sopana kuti nandizingochosa. Otherwise, he has actually removed a number of the few people, top people, ananamba now, anachos, awandiena. Even kumaina atabwera, anthu akwada ndaulaso. Then kumanena kuti vuto ni masankhidwe, kapena osankhawa. Kapena mwina aliponso anthu ena within the system, amene festima aona, amene akupangisa mavuta akhale amene. Kapena dziko amala njokanika. Is that what we're saying? Pankuku, can you look at the cabinet yapanoyi? This is a cabinet that is going to deliver. This is the cabinet that you can take to campaign. This is the strongest cabinet that if in our programs, including this one, how they found themselves there in a fight, I didn't understand. The transformation agenda, the much talked transformation agenda, on one hand, a very good one. We are still waiting. There's no hope. We are still waiting. Umafusa fusurela kuti kodi Achakwera alindi nthawi ndipo malawo. Yes, it's a very critical question. Bwanji tiwolokere ku Lilongwe kumene President Lazarus Chakwera akhala kuyankhula ku mtundu wa Malawi in the State of the Nation address. We now crossing over to Lilongwe kuti timve kuti kulizotani. Being a new session of Parliament has been appointed to commence in the Parliament Chamber, Lilongwe, at 10 a.m. on Friday, 14th February 2025. Given under my hand and the public seal of the Republic of Malawi in Lilongwe, this 8th day of January, God bless our nation. Signed, Kathy Chakwera. Zimene ndithu zimakhalira amenemu ma clerk kapena titi akuluakulu oyendetsa zokamilana zimenezi amafotokoza ma section